Kuna sügis ja talv on peagi ukse taga, siis meid kimbutab alati üks probleem – kuiv nahk. Uriage on siis Prantsusmaa, Kagu-Prantsusmaalt pärit dermakosmeetika bränd, mille valikus siis lisaks erinevatele nahaprobleemidele leiab lahenduse ka kuiv nahk. Atoopikud teavad kindlasti, et ägenemise ajal tuleb hakata vaatama natukene toitvamaid, rasvasemaid kreeme ja rohkem tähelepanu suuna sellele, kuidas sa oma naha eest hoolitsed. Et enda nahas siis selle aja sees mugavamalt tunda, et see ei kiheleks, et see ei sügeleks, et see ei punetaks, et see ei ketendaks, et sa nagu oleksid mõnusasti rahulikult, suudaksid olla iseendas ja magaksid ka öösiti rahulikult, siis soovitan ikkagi valida apteegist dermakosmeetika riiulite hulgast seesuguseid pesuvahendeid, mis on just sellisele kuivale, väga kuivale atoopiale kalduvale nahale välja töötatud spetsialistide poolt. Et vähendada kareda vee, see, mis meil kraanist tuleb, et selle kuivatavat mõju siis vähendada, soovitame niisugusi pesuvahendeid, kus ei ole seepi sees. Ja kui see nahk on tõesti niimoodi mõnusasti säästlikult puhastatud, niisutatud ja toidetud nahal, püsib tunde ja tunde parfüüm tunduvalt kauem. Siin ei ole ainult shea või ja termaalvesi, vaid siin on ka patenteeritud kompleksid, mis siis toimivad nahapõletikule ja sellisele mikrobioomile, mida on tarvis tasakaalustada. Kui juba asi on nii hulluks läinud, on juba täiesti lõhki kratsitud. Sellisel juhul oleks tarvis valida midagi niisugust, mis toimib justkui plaaster, et kaitseb siis seda katki kratsitud, kriibitud kohta ja siis aitaks nagu nahka seespoolt kiiremini parandada ka. Kergem kreem, mis siis nende katkiste kohtade peale lokaalselt määrida, ka katkistele suunurkadele, hästi üliõrna tsingi ja vasega pesukeeliga ka. Ta natukene vahutab, ta ilma lõhnata ja omab niisugust tsingi ja vase sümbioosis parandavat toimet nahale. Uriage'i brändi kui siis dermakosmeetika brändi, millega ka arstid tööd teevad igapäevaselt, leiate apteekidest. Nii Apoteka apteegist kui ka Beno apteegist, aga ka Maaletoo ja siis kodulehel.